Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel, bann gran tit pour konmanse. Departman Zafer Etranzer in dir ki prosedir pour repatriye dimoun dan pei pe fer an akordans avek lalwa e kriter lasante, apre ki 19 pasaze in ganny repatriye sorti Dubai yer swar. Sesel i zwenn avek lezot pei atraver lemonn pour mark Lazournen Mondyal Dimoun ki Donn Disan. En karantenn dimoun ki pe vey oubyen annan lentansyon lans dan biznes vey zanfan kot lakour i konmans formasyon ki pou permet zot anrezistre zot biznes. Lapolis Atlanta, Lanmerik, i fiziye amor en Ameriken lorizin Afriken, 3 semenn apre ki en lot zonm Ameriken nwanr, George Floyd, ti mor dan lanmen lapolis. Nou pas lo bann detay. En group 19 pasaze in ariv isi abor vol Air Seychelles sorti Dubai yer swar 7h30. Sa ti en vol spesyal ki Air Seychelles in fer pour repatriye bann dimoun ki ti'n pri Dubai. An sortan lo airport, sa bann dimoun in al direkteman dan sant karantenn kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. 19 dimoun, nou annan wit Seselwa, avek larestan i diplomatic agents ki pe vin travay, e fanmir osi ki pe vin travay dan zot lanbasad, direk sorti sa landrwa. I annan en dimoun ki ti lo sa lalis, ki ti'n oke. Apre zot paran in kontakte nou, in dir, pour en rezon ou en lot, zot pa pou kapab vini. E nou kit zot dan lalis, nou konpran pour dir sitiasyon parey, i pa sa ki tou dimoun i krwar. So nou bezwen konpran zot osi, nou donn en nivo fleksibilite. So there's one left behind because zot in swazir, pa akoz nou anvi kit zot deryer. Departman Zafer Etranzer in donn leksplikasyon lo prosedir pour bann vol repatriasyon. An se moman, i annan kat landrwa ki Air Seychelles pe anvizaze fer sa bann vol, e sa i Dubai ki ti arive yer swar, Doha, Sid Afrik ek Moris. Departman Zafer Etranzer ki fasilitater pour fer repatriasyon in dir ki prosedir pe ganny fer san diskriminasyon e an akor avek lalwa e kriter lasante ki an plas. E se Departman Lasante ki donn aprouvasyon final lo si en dimoun pou kapab desann lo en vol. Premye, i annan regilasyon Sesel. Se bann guidelines ki'n ganny mandate pour ganny donnen par Lasante, ki pour sak group dimoun ki ou fer vini par Foreign Affairs, nou bezwen ensure ki nou satisfer Lasante ek Imigrasyon, par egzanp, ek larestan bann lotorite ki enformen. Dezyenm bout enportan, se sa lot pei, en lot gouvernman, e parey Sesel, i annan son guidelines. La lenportans nou bann anbasader, kot zot negosye around the guidelines pour kapab fer sir ki nou satisfer sa gouvernman. Si i annan bann states ki bezwen bann lot approvals, zot ki la lo ground, ki konn context pour ed nou fer sir ki sa gouvernman i agree pour nou tir nou dimoun. Trwazyenm bout pli enportan, ki mon bezwen stress enportan, se sa dimoun, sa case controller. Nou bezwen fer nou louvraz e kapab assess the risk factors, the path of least resistance, e lafason ki nou fer li, se ek en clear understanding ki se dimoun, lavi dimoun ki nou pe travay avek, lavi nou Seselwa, ek tou nou Seselwa ki stranded abroad ki nou pe travay avek. Letan lord i ganny donnen ki ou kapab fer X vini, Terry Rose, Consular Affairs, ek nou team, i fer sir dimoun i vin lo avyon. Basically, fodre nou ganny sa lord parey sa bann avan pour nou kapab fer sa process. Mon krwar i annan en kestyon nasyonal, lekel ki pe fer lalis pour met mon piti lo avyon? Letan nou'n fer sa meeting lalis, i annan bann dimoun ki depi 2, 3 mwan pe dir nou pour dir zot stranded. So zot otomatikman zot la, en senkantenn koumsa. E zot ganny mete on the list. Now, nou tou nou konnen pour dir pa tou dimoun ki annan menm sans pour ariv kot en sours lenformasyon. The last thing nou departman i anvi fer, se al dan en pei, tir dimoun e dekouver ou'n kit 10 deryer. Dezyenm layer ki nou ti fer, zis apre sa meeting, se touch base ek nou bann anbasader, ki deza already dan sa bann mwan ti annan bann case ki kot zot, ki zot pe handle, zot koz ek zot bann dimoun, louvraz konsiler. So sa in ganny fer. E in ganny anvoy kot nou. E ziska ozordi, ziska Vandredi, anbasader ti pe azout non dimoun akoz prezan ki dimoun pe konmans konnen ankor. Nou'n kontakte tou nou konsil onorer dan lemonn, tou nou konsil onorer zeneral. pour trace dan zot zirisdiksyon si zot konn okenn dimoun ki stranded. Nou'n koz ek Air Seychelles. Ti annan en link ki ti remonte, apre mon krwar ti en pti pe dysfunctional, en zour nou'n reaziste, nou'n travay ansanm, i marse la. E sa link in ganny mete ankor pour konn tou dimoun dan lemonn. Nou cut-off point se Lendi, ozordi le 14. Lendi le 15. So basically, la ki arive, nou'n kree senk layers pour donn nou en loportinite pour omwen fer nou konn nou prezans. This, pour mwan, mon krwar, i fer sir ki nou fer nou louvraz as true public servants e nou donn tou dimoun menm loportinite. Now, ek sa layer prezan nou tabulate li, demen nou consolidated list i ganny sorti, i al kot tou stakeholders. E nou schedule en meeting, ki'n fini schedule pour Mardi, kot la prezan, parey nou ti fer le 2, nou prezan asize. Nou pa pou pran desizyon lekel ki bor kwa. Nou ganny gide par the high risk countries, the low risk countries and the provisions. Nou bezwen rod en formil ki en winning formula. E from sa ki ganny deside par bann lotorite konpetan, i dir Foreign Affairs, parey ti fer pour sa bann pei ki mon'n fini enform ou, la prezan, annou sey sa, sa, sa. La nou ganny nou trigger pour travay. Savedir sa bann rankont la, zot annan plan pour al lezot pei, pour al kot i annan en gran group Seselwa? Nou pou prezant realite avek lotorite. Lotorite baze lo sa realite pour donn nou en gidans. Nou pou act lo sa gidans. Nou louvraz, nou konman diplomat, se defann Sesel dan lemonn, protez nou dimoun dan lemonn. Baze lo lord egzekitiv from the executives. E Direkter Zafer Konsiler avek Viza dan Departman Zafer Etranzer, Terry Rose, in dir ki departman i konsyan ki i annan Seselwa dan plizyer pei kot Air Seychelles pa pe ale an se moman, e ti osi koz lo bann etidyan ki'n pri en pe partou, enkli bann ki dan bann pei ki'n ganny konsidere konman high risk e kot avyon Air Seychelles pa pe arive. Nou'n an kontak avek ANHRD dan enn de reinyon. Dan sa prosesis ganny lalis marmay, ANHRD in donn nou en lalis student, mon pe prezime about 35 persons, ki dan son polisi, in fini lekol, so i sipoze pe retourn Sesel. An menm tan, zot in donn nou en lalis bann students ki pa sipoze pe retourn Sesel, basically tou students dan lemonn. E la pour demen, nou pe esper sa lalis ki ou pa sipoze, ou pa tonm dan son polisi, me ou ek ou fanmir ou'n deside ou anvi retourn Sesel. So, letan mon ganny sa lalis ki ANHRD sipoze donn mwan pour dir sa i lalis ki letan pou koz ek bann dimoun, zot osi zot pou la, nou pou pouse. Lo sa lot lalis, they need to give us clear guidance ki ou anvi fer. Once ou dir ek Foreign Affairs ki ou anvi fer, sa i ou polisi, sa i lafason ki ou pou atak li, nou pou dir nou be, pran sa bann dimoun, zot konn zot kondisyon. Tan ki ou pa donn mwan, mon pa kapab fer nanryen. An menm tan, pour connecting flights and what not, nou ganny gide par lotorite. Si zot in pran connecting flights, zot in dir ek Air Seychelles, par egzanp, i annan ka tipik kot zot in dir ek Air Seychelles, zot in deza al kot lotorite lasante or what not, e zot in deza ganny larepons. We don't have the authority to retract sa ki lotorite in dir. I annan serten paran ki dir ki zot in fer prosedir, me selman kot zot etidyan i bezwen transit, e zot pa'n ganny aksepte pour board sa bann flights, e me bann non-Seychellois residents pe ganny priyorite pour board sa bann flight, dan plas nou prop sitwayen. OK. Nou lofis in process sa trwa group dimoun. Purely based lo gidans Departman Imigrasyon. Tou le trwa manifest ki'n ganny koordinen ant Air Seychelles, DFA, Health, Imigrasyon, i annan en group dimoun ki tou i Seselwa, or enn ou de ka, de ka, enn Dubai, enn Sid Afrik, ki en dimoun married to a Seychellois, e ki en resident, basically, independent. Epi nou annan en ka, en High Commissioner ki pe vini, E sa i pirman baze ankor i dan zot dokimantasyon le 29 Me, kot Diplomats. Son rasyonal i kapab ganny dir ki i anbasader, parey nou anbasader, i bezwen dan zot ziridiksyon pour ed zot dimoun. E sa i ganny ofer avek nou bann anbasader ki'n ed nou fer nou bann repatriasyon actually. So i basically en resiprok enternasyonal. Me unless sa lenformasyon in ganny kordinen par en lot dimoun ki pa Terry Rose, sa ki Terry Rose i annan, i en group, trwa group dimoun ki confirm to the requirements, e trwa group dimoun ki ganny endorsement konman bann final manifest of persons coming into Seychelles. Nou pe zwe avek accountability, e nou tou konman bann leaders, nou bezwen fer sir ki nou zistifye sak dimoun ki mont lo avyon. Prezan, the question will be for the next step, how larestan pou vini. Sa fodre nou ganny gidans, sa fodre nou ganny gidans. Nou louvraz, i enportan ki nou fer li avek en nivo dignite ek lentegrite akoz nou pe reprezant e nou pe siport e nou pe vey Seselwa overseas. Lo kote kriter la, nou konnen i annan sa test COVID ki zot bezwen fer 48 hours prior, ki sipoze negative. E ki bann lezot kriter apard sa? Ler ou test i negative, ou dan, ou Sid Afrik, ou Doha, ou Dubai, ou pou kapab desann. Me selman si ou pe transit, mon kapab ganny connecting flight to Doha or to Dubai. Basically, it's the same si ou dan en transit ki ou dan en low risk country. En low risk. Wi, i annan bann eleman ki lasante in donn nou. Si ou dan en low risk country, ou pe transit par Doha, e ou'n fer ou aplikasyon, ou'n anvoy kot lasante, in dir vin war Foreign Affairs, nou met ou lo sa lalis, e nou pa'n ganny okenn negative response, nou pou process ou. Akoz lalwa in dir i annan low risk, high risk, e bann ziska le 15, so low risk, mon propoze mwan. Still, me fodre sa lotorite i approve. Ozordi, le 14 Zen, i Lazournen Mondyal Dimoun ki Donn Disan, e Sesel in zwenn avek larestan pei atraver lemonn pour selebre e remersye sa group dimoun e anmenmtan ankouraz bokou plis dimoun pour donn disan. Sa lannen, kanpanny pe deroul anba tenm Save Blood, Save Lives. Pour mark zot lazournen, en karantenn dimoun ti ozordi raport kot sant transfizyon disan kot Lopital Sesel pour fer sa zes tre saritab, volonterman donn zot disan pour sov lavi. Sa aktivite in organize par Lazans Swen Lasante an etrwat kolaborasyon avek Klib Rotary Sesel. Ver 9h15 bomaten, ti deza annan en douzenn dimoun la kot sant transfizyon disan kot Lopital Sesel. Serten ti pe pas atraver divers prosedir avan ki zot kapab donn disan, e ti deza annan lezot dan lasal pe donn disan. Dilip Sindav, en enzenyer avek lakonpannyen konstriksyon Vijay, i parmi sa karantenn dimoun ki'n fer sa zes saritab ozordi pour vin donn disan. It's necessary, we have to donate the blood, it's helpful to the people. So that's why we decide to do a regular base, like after 3 months or 4 months, whatever this criteria from here, we have to donate blood to help to people. 47 dimoun antou in donn disan ozordi, e sa i 41 etranze e sis Seselwa. Kevin Sauzier, en zenn aze 24 an, ti parmi sa sis Seselwa ki'n vin donn disan ozordi. Akoz pour mwan lenportans mon vin donn disan, mon kontan siport parey bann dimoun, akoz keksoz ki mannyer i ete la, i bon parey Seselwa i vin donn sa sipor, kapab fer donasyon osi. Parey mwan, mon en zenn mwan osi, mon vini, mon pe fer mwan osi, mon ankouraz parey tou dimoun osi pour fer parey. Eski premye fwa ki ou pe donn disan ozordi? Non, i fer mon dezyenm fwa la mon pe fer donasyon. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, i dir ki Lazournen Mondyal Dimoun ki Donn Disan i selebre pour zisteman salye dimoun ki volonterman donn zot disan e ede sov lavi plizyer pasyan san ekspekte okenn rekonpans an retour. Laplipar pei, an prensip, donating blood i free. Vin donn disan, me ou pa pou ekspekte okenn larzan pour sa disan ki ou'n donnen. I pa en keksoz, en komodite ki ganny vann. Alor, i enportan ki lemonn, i enportan nou vwar ki fodre nou selebre, fodre nou salye sa bann dimoun ki pe donn disan. Mon krwar i enportan pour nou salye nou bann donors Sesel. ki religiously zot vini pour vin donn disan dapre zot schedule. Safe Blood Saves Lives i tenm kanpanny pour sa lannen. Dokter Louange i fer resorti ki sa tenm i tre apropriye, vi ki met bokou lanfaz lo lenportans pour mentenir e respekte o nivo mezir sekirite, e sa a tou moman, avan e pandan ki disan pe ganny tire, me osi ler pe stoke e fer transfizyon. Menm la avek sa pandemik, touzour i annan kantite bann lenfeksyon ki kapab ganny transmet dan disan. E enn bann safety measures i pour fer sir ki disan i safe. Lot issue avek disan, akoz disan i annan bann ki nou apel compatibility issues. Savedir en dimoun pa neseserman annan menm kalite disan avek lezot. I annan bann antibodies ki dan, bann antikor dan disan ki kapab fer ou reakte avek en disan en lot dimoun. Sa osi i enportan ki disan i ganny screen, e sa dimoun ki resevwar disan, i resevwar en safe disan ki i pa pou reakte avek sa disan. Osi enportan se pour en pei annan son stok disan pour okenn tretman ou lentervansyon irzan. Dokter Louange i dir ki pa zanmen annan ase disan dan blood bank, notan ki annan serten group disan ki stok i vreman ba, e dir ki menm annan lenstans kot i napa stok serten group disan dan blood bank. Touzour nou low dan bann blood groups, pa tou bann, sirtou bann blood groups ki komen. Nou low. E menm universal blood group i osi low. I annan sitiasyon ki, bon, nou bezwen cancel loperasyon akoz napa disan. Pour nou cancel sa zour, me pour ganny postpone pour en lot zour. I tap nou konman bann healthcare providers akoz nou pa pou kapab delivre pour sa pasyan. Eben i tap sa fanmir osi. E mon krwar sa fanmir, laplipar de ka zot realize ki sa i serye e zot pou mobiliz dimoun pour vin donn disan. E a lokazyon lazournen donn disan, Sekreter Deta pour Lasante, Marie-Pierre Lloyd, in rapel popilasyon dan en mesaz ki disan ki sen i esansyel pour bann tretman e lentervansyon irzan. Sa i kapab ed bann pasyan pour viv en pe pli lontan e osi avek en meyer kalite lavi. Madanm Lloyd pe demann sak sitwayen pour reflesir lo sa koz ki nob e remersye bann volonter isi Sesel pour sa donasyon gratwit ki zot fer pour sov lavi. Dapre Madanm Lloyd, en don disan i kapab sov trwa lavi. O non Minister Lasante e tou bann dimoun ki'n benefisye e ki zot lavi in ganny sove, Madanm Lloyd in eksprim son gratitid e i demann tou dimoun pour fer sa pa senp ki kapab anmenn otan rekonpans pour lezot. Minister Lanvironnman, Lenerzi avek Sanzman Klima in dir ki Sesel in akonpli bokou an sa ki konsern lenerzi e sanzman klima. De lot kote, i annan Konsey Minis ki'n aprouv en nouvo polisi sanzman klima avek plizyer lobzektif stratezik pour pei. Lafen lannen pase, Sesel ti osi ganny en award apele Green Champion Award avek Green Climate Fund ki rekonnet zefor ki pei in fer pour konbat sanzman klima. Sekreter Prensipal pour Lenerzi ek Sanzman Klima, Msye Wills Agricole, i dir i enportan ki pei i redwir gaz karbonik. In donn legzanp bann laferm lenerzi ki'n etabli lo zil Romainville ki pe akseler prodiksyon lenerzi e ki pe osi permet proze demokratizasyon lenerzi ki ekspekte benefisye plizyer santenn fanmir e osi bann lenstitisyon gouvernman, konman bann lakonplisman ki pe ede protez latmosfer. Lo kote adaptasyon avek sanzman klima, in dir ki pei in osi ganny rekonnet pour bann lentervansyon pour reabilit plizyer lakot lo Mahé, Praslin ek La Digue kot in annan lerozyon. Legzanp, Maravi Takamaka, Ferryland Anse Royale e Anse Boileau. Travay i ankor pe kontinyen dan serten sa bann landrwa. I osi annan en lot proze, sa fwa si en plan zesyon lakot, en proze anviron 15 milyon dolar ki minister pe enplimante avek lasistans Labank Mondyal e lezot donater ki pe ede avek evalyasyon sa proze. Sa enn pe target kat sit, Beau Vallon e Au Cap lo Mahé, e Côte d'Or e Anse Kerlan Praslin ki ganny afekte bokou par lerozyon. Nivo lanmer pou kontinyen ogmante. Dernyen resers ki nou'n fer la, i montre ki nou nivo lanmer pou monte par 6.1 milimet par an. E sa deza i alarman. E nou, konman en pei, ki nou pe fer, me nou pou kontinyen fer, ogmant plis zefor pour nou fer sir ki nou bann lakot i ganny byen proteze. Se pourkwa ki nou pe demann lasistans World Bank pour ed nou vin the right methodology. La Digue, par kont, i annan Global Climate Change Alliance Plus atraver Progranm Devlopman Nasyon Ini, UNDP, ki pe finans en lot proze zesyon lakot lavaler anviron 10 milyon roupi, ki pou osi ed sa zil avek son bann proze drenaz. Tre byento nou pou angaz nou avek bann diferan stakeholders La Digue, fer bann public meeting, rankontre zot, diskit ek zot, ki fason nou kapab bouze avek sa proze. E lo kote sanzman klima li menm ankor, bann travay ki nou annan pour fer, se ki nou bezwen vin avek en nouvo plan sanzman klima ki nou pou submit lannen prosenn, an Novanm, an Glasgow, United Kingdom. Sesel pe osi fer en proze pour vwar ki kantite gaz karbonik ki losean i kapab abzorbe, e osi en progranm ladaptasyon sanzman klima dan diferan sekter, ki enkli sekirite delo ki pe fer atraver elevasyon nivo danm La Gogue, sekirite alimanter ki pe viz lapes ek lagrikiltir, e osi sekirite lenerzi. E mwan pase, le 20 Me, Konsey Minis ti aprouv en nouvo polisi sanzman klima ki annan sis lobzektif stratezik, parmi pour konpran pli byen lasyans sanzman klima e ranforsman kapasite dan sa domenn. Ki fason nou kapab mainstream climate change dan diferan sekter gouvernmantal ek bann lezot agencies. Katriyenm, ankor pour regard en pe mitigasyon. Akoz nou anvi, nou viz ki Sesel i vin en low carbon economy. E senkyenm, met an plas bann diferan metod adaptasyon ki mon'n koz lo la, ki kapab protez lakot. E sizyenm, kontinyen lager enternasyonalman pour fer sir ki Sesel i survive sanzman klima. Savedir lager pour nou survival. Swivan sa, en Konsey Nasyonal pour Sanzman Klima i ekspekte ganny kree avek reprezantan diferan sekter pour kordin bann zefor sanzman klima dan pei, en platform ki pou osi travay an partenarya avek UNDP atraver linisyativ apele Climate Promise. Depi ki gouvernman in anons lasistans finansyel pour paran ki zanfan i vey swa dan daycare oubyen kot en childminder anrezistre, Lenstiti Devlopman Petite Enfance i dir ki zot in rikord en logmantasyon dan lakantite dimoun ki pe deza vey zanfan kot lakour e ki aprezan anvi anrezistre. Me pour kapab anrezistre, i enportan ki childminder i konplet staz formasyon. En karantenn dimoun ki swa pe vey zanfan ou annan lentansyon vey zanfan in konmans en staz formasyon yer, lefet ki sa i en premye pa ver lanrezistreman. Formasyon i fer kot Sant Konferans Enternasyonal anvil. Lenstiti Devlopman Petite Enfance, IECD, i dir ki annan 81 childminder ki anrezistre, e sa i 73 lo Mahé, sis lo Praslin e de lo La Digue. IECD i azoute ki tou resaman, zot in remark en gran logmantasyon dan lakantite dimoun ki pe deza vey zanfan kot lakour e ki anvi anrezistre. E sa i aparan, lefet ki parmi sa 47 dimoun ki'n konmans swiv staz formasyon, 31 parmi pe deza vey zanfan kot lakour e pa ankor anrezistre. IECD i krwar ki logmantasyon i swiv lasistans finansyel ki gouvernman pe ofer paran depi Avril, e sa i bann paran ki annan zanfan ki pe vey swa dan en sant daycare oubyen kot en childminder ki anrezistre. Tou bann paran ki annan zanfan ki pe veye dan swa en daycare, swa en childminding service ki anrezistre, si sa zanfan i ant 3 mwan a 3 an edmi, savedir lo nivo avan lakres, e si sa zanfan i en Seselwa, i kalifye, sa paran i kalifye sa bout larzan 750 roupi, lavaler 750 roupi, ki pou ed li pour li pey sa servis vey zanfan. Apre sa lanons kot gouvernman in ofer sa 750 roupi, nou'n vwar bokou childminders ki pa ti anrezistre, ki'n vin devan, atraver bann paran ki'n vini pe rod lenformasyon, e zot in vin devan pour zot kapab ganny sa lasistans, e de la nou'n anmas zot, e nou pe ofer zot sa training ki pou kapab ed zot pour zot anrezistre evantyelman. Pandan sesyon ki pou fer tou le Sanmdi, partisipan pou kapab aprofondi zot konesans lo plizyer size ki enkli drwa e proteksyon zanfan, sekirite zanfan, sanitasyon kot lakour, lasante ek lizyenn, nitrisyon e osi lenportans pour zanfan enterakte. Se selman partisipan ki konplet sa staz formasyon ki pou kapab evantyelman anrezistre. Konplet staz formasyon i zis sa premye pa anver lanrezistreman. Sa bann childminder pou bezwen osi asire ki zot pe respekte kat lezot standar ki mandatwar. Sa kat standar la i zero tolerance. Fodre sa kat keksoz i an plas. E sa i annan pour fer avek lasante, sekirite zanfan, drwa ek proteksyon zanfan, apre staffing, savedir lakantite adilt ki annan pour travay ek zanfan. Sa kat konponan fodre i an plas avan ler ki en childminder i kapab kalifye pour li anrezistre. Letan ki ti pe adres sa bann childminder, Minis pour Ledikasyon, Jeanne Siméon, in rekonnet sa travay ki in dekrir konman tre enportan ki sa group dimoun pe fer e ankouraz lezot dimoun pour konmans ofer sa servis ki reste touzour an demann isi. Childminders have a very important role in the nurturing and developing of our young children and to ensure that they have a good start in life. And the training, the national training is the benchmark of quality and excellence. So the training for childminders is paramount. Over the years, the IECD National Standards for Childminding has become a trusted indicator of quality that parents and other partners have come to recognize and appreciate. Staz formasyon ki ti konmanse Sanmdi pou terminen ver lafen Out. Avek pandemi COVID-19, bann dimoun ki vey zanfan kot lakour pe bezwen aziste zot fason fer pour promouvwar bon swen lasante zanfan ki anba zot swen. I annan konponan ki zot dir zanfan in adapte tre byen avek, me toudmenm zot osi pe ganny en pe difikilte pour fer zanfan gard distans. Zanfan i fer bokou lav lanmen, zot kontan sa akoz zot kontan delo. E nou pa ganny problenm avek. Zanfan i met lani byen, zot swiv byen ziska up to now. Me lo kote keeping social distancing, zanfan i konmans donn zot sakenn zot kwen pour zwe. E apre en pe letan, zanfan se zanfan, zot bliye zot pe zwe, zot pe keep social distancing, zot tant pour al kot kanmarad. Mwan, mon ti prepar mwan par aste bann gran mat plastik e mon ti met dan kwen pour sak zanfan. Oke? Be zot pou asize lo sa mat zot. Apre en serten letan, zot bouze. Akoz? Akoz ler ou donn zot bann zouzou pour zwe avek, zot enterese pour al montre zot dalon ki mannyer sa pou roule, ki mannyer sa pou ganny fer, e zot tant pour melanz en pe. La i vin en pe difisil akoz zot annan enteraksyon kanmarad. Me apard sa, si ou train zot, mon krwar zot a vini dousman, dousman. Lapolis pe rod en group senk dimoun an relasyon avek en lensidan kot en azan ANB dan konpani son fanmir ti ganny atake kot en letablisman touristik Pointe aux Sales yer apremidi. Swivan sa lensidan, i fer ki kat parmi sa group dimoun in vyol serten kondisyon ki lakour ti'n enpoze lo zot an relasyon avek ka kot en zonm ti ganny kidnap apre ganny bate dan Was Mahé an Novanm lannen pase. Lapolis in donn non sa senk dimoun, Dino Monti, Alvin Banane, Andrew Banane, Jean-Paul Banane e Savio Marimba. Zot tou, zot reste Anse Boileau. Anmenn nou a lafen bilten, nou zis revwar bann gran tit avan kite. Departman Zafer Etranzer in dir ki prosedir pour repatriye dimoun dan pei pe fer an akordans avek lalwa e kriter lasante apre ki 19 pasaze in ganny repatriye sorti Dubai yer swar. Sesel i zwenn avek lezot pei atraver lemonn pour mark Lazournen Mondyal Dimoun ki Donn Disan. En karantenn dimoun ki pe vey oubyen annan lentansyon lans dan biznes vey zanfan kot lakour i konmans formasyon ki pou permet zot anrezistre zot biznes. Lapolis Atlanta, Lanmerik, i fiziye amor en Ameriken lorizin Afriken 3 semenn apre ki en lot zonm Ameriken nwanr, George Floyd, ti mor dan lanmen lapolis. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour latansyon.